Pĕt anŭn đơi lah, đơi lah. Snăn Jrai New Free, lŏm kơ čư̆ čang met khua, wa mơdôn ƀôn sang, lĕ ƀing găp găp iêng. Tơ anai kâo čang lăng sa tơlơi Aê Diê blŭ, ñu čih lăm Y-Luk kơdrêč 15, êlan 4. Ƀiădah lu mơnuih lăng tŭm hră Aê Diê msĕ si anai hĭn ñu akŏ ñu msĕ si lăm tơlơi Yuăn ñu con chiên lạc. Mơ̆ng kơdrêč 15 êlan 1 truh kơ êlan 7. Msĕ si Yuăn pia anŭn msĕ si đọc báo. Đĭ kah pha tơlơi blŭ Aê Diê đọc si đọc báo. Tơlơi anŭn ñu mơ̆ mâo hiệu quả ôh tui si kơ ƀuh. Hlăm anŭn drơi mâo mơ̆ drơi pha hlăm tlâo. Mơ̆ ta pă. Snăn ñu čih tơ anai anŭn kơ đọc mơ̆ng dlông hŏ. Hlăm tơlơi Yuăn. Khi ấy tất cả những người thu thuế và những kẻ tội lỗi đến gần Ngài để nghe Ngài giảng dạy. Thấy vậy, những người Pha-ri-si và các thầy giáo luật lẩm bẩm rằng: "Người này tiếp những kẻ tội lỗi và ăn uống với chúng." Vì vậy, Ngài kể cho họ ngụ ngôn này: Ai trong các ngươi có 100 con chiên, nếu bị mất một con mà không để 99 con kia trong đồng vắng, và đi tìm con bị mất cho đến khi tìm thấy được? Khi đã tìm được rồi, người ấy vui mừng và mừng vác nó lên vai, mang về. Khi về đến nhà, người ấy mời bạn bè và láng giềng đến và nói: "Xin chung vui với tôi, vì tôi đã tìm thấy được con chiên bị lạc mất." Cũng vậy, ta nói với các ngươi, trên thiên đàng sẽ vui mừng về một người tội lỗi ăn năn hơn là 99 người ngay lành không chịu ăn năn. Drơi đọc lĕ snei. Ƀiădah drơi lŏ giải thích lŏ mơ̆. Drơi lŏ giải thích ƀiădah đọc wĭt lăm phŭn lŏ. Đọc khi ấy tất cả những người. Như vậy là không đúng. Kâo trô rai brơi ayŏng adơi drơi. Ayŏng adơi drơi lu. Čang ngă pô pơtô, čang ngă khua pô pơtô, čang đĭ nao kơnưl khám phá, ƀiădah tơlơi khám phá mơ̆ djơ̆. Đối với kâo anŭn kâo mă hlăm chủ đề anai, mơ̆ ví dụ là mă chủ đề là ñu pia anŭn chia ba phần. Thứ nhất là số lượng, thứ hai là chất lượng, thứ ba là bảo tồn số lượng. Mă chủ đề là hội thánh tăng trưởng. Tăng trưởng, ví dụ sa čô mơnuih anŭn hmâo 100 drơi êmô. Hlăm anŭn mŭt hmâo điêt hmâo prŏng. 100 drơi. Ƀiă ñu brơi sa čô mơkăn kiă kriê arăng. Ƀiădah ñu krư̆ sa war tui mơ̆ hă. Ƀi êmô đai hlăk jing anŭn si ñu jing. Yơh, hmâo đai hlăk jing ñu krư̆ mơthê mơ̆, ñu hmâo kơnô ñu mơthê mơ̆, ñu hmâo ñu pia kơđông ñu mơthê mơ̆ ñu krư̆. Săn chia làm ba phần, thứ nhất là số lượng, thứ hai là chất lượng, thứ ba là bảo tồn số lượng. Săn anŭn các ban ngành hội thánh ñu hmâo trưởng, phó, thư ký, thư ký, các ban ngành, ủy viên linh vụ, ủy viên âm nhạc, lĕ anŭn ủy viên tương trợ, lĕ anŭn phụ nữ anai, lĕ anŭn nam giới anai, lĕ anŭn ñu hmâo thiếu nhi anai, hlăm anŭn ñu hmâo 12 čô. Săn ta hmâo anŭn ñu pia ƀing nam giới. Anai hĭn tuần tới, ñu ví dụ tuần anai ƀu ƀuh ôh. Tuần anai đu nao kơ ƀing. Ƀiă tuần tới anŭn ƀu ƀuh ôh, ƀing nam giới. Anŭn ñu lĕ ƀing si lĕ tăm si ngă, ñu kơ ƀing tăm ñu họp Yuăn pia, ñu kơ ƀing tăm. Ñu kơ dua čô. Dua čô anŭn djă kiă kriê phung nam giới anŭn lăng. Si ngă, ƀu ƀuh nao kơ ƀing ră anai ruă duam hă, mơ̆ dah hmâo tơlơi mơkăn hă. Săn kơ msĕ si lĕ lui hĭ 99 drơi, duah drơi dih. Săn drơi ƀu hmâo nao duah ôh. Lui snăn yơh, ƀu hmâo msĕ si các ban ngành ôh. Kơnơ̆ng sang Aê Diê anŭn, kơnơ̆ng hmâo pô sang Aê Diê, hmâo dua tlâo čô đôč, lĕ pô kiă hlăk ai kơ hmâo, pô kiă phung mơdŭn khua kơ hmâo, pô kiă mơdŭn khua tĭng nê kơ hmâo, snăn lĕ. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi lu. Kơ ƀuh ñu pia anŭn hội thánh địa phương Yuăn pia anŭn, luč ai. Yua dah, thứ nhất, ƀu thâo áp dụng ôh, thứ hai anŭn, ƀu thâo ƀuh ôh tơlơi Aê Diê blŭ. Không cần lu ôh, chỉ mă vài câu đôč. Hlăm êlan 4 đôč, ai trong các ngươi có 100 con chiên, nếu bị mất một con mà không để 99 con kia trong đồng, và đi tìm con bị mất cho đến khi tìm được. Săn drơi tuần anai ƀu ƀuh ôh anŭn tlam bloh anŭn duah yơh. Săn drơi mơ̆ số lượng, chất lượng, bảo tồn số lượng. Số lượng, hmâo lĕ số lượng. Nhưng mà thời gian, trong thời gian ñu đuaĭ thời gian, ví dụ là drei sa mlan, sa thŭn, mơdah mlan dua klâo thŭn. Ñu ƀrư̆ ñu hrŏ anŭn. Yơh. Ñu hrŏ jai, hrŏ jai, ƀu ƀuh, mâo chất lượng, jing ñu số lượng mâo, ñu không có chất lượng. Laih anŭn ih ƀu pơtô phung hlăk ai, pơtô mơ̆n phung dŭn khua, pơtô mơ̆n phung dŭn khua tơ̆ng kai, phung dŭn khua tơ̆ng mơnê, lĕ phung ñu pia anŭn ủy viên tương trợ, ủy viên âm nhạc, lĕ ủy viên ñu pia anŭn phục vụ anai dih. Ñu mâo các lĩnh vực khác nhau, ƀu mâo ôh. Snăn kơ leh kơ ƀing leh kơ ƀuh anŭn, kơ ƀuh đa số anŭn ayŏng adơi leh kơ ƀing leh. Djă hình thức nao kơ ƀing đôč ba hră. Leh kơ ƀing wĭt sang anŭn. Suăt yơh ƀu mâo brơi lăng kliăng ñu. Sa tơlơi hrăm ñu mâo lăng kliăng Yuan pia anŭn. Thứ nhất là phân đoạn Kinh Thánh. Drei mâo mâo tơlơi Ơi Adai blŭ. Thứ hai, thứ nhất là một chủ đề Yuan pia. Kơ tơlơi hrăm thứ hai là tơlơi Ơi Adai blŭ, thứ ba là câu gốc để lăng kliăng. Snăn drei mă lăng kliăng ñu, sa lăng kliăng brơi ñu, ñu wĭt kơ sang ñu hrăm. Tơ mâo mâo lăng kliăng ôh anŭn ñu mâo mâo thâo ôh. Yơh. Snăn drei ƀuh anŭn, čih čang bruă anŭn ñu nao kơ ƀing đôč wĭt sang ñu mâo mâo sĕ sĕ đeh mâo mâo bài tập về nhà ôh. Snăn cuối cùng si ngă ñu rai. Snăn mơh. Ih lâo đưm dih ñu čih lăm bruă ƀing kơna ñu laĭ: Ấy vậy, các hội thánh được vững vàng trong đức tin và số người càng ngày càng tăng thêm lên, hă mơ̆? Ƀu djơ̆ dah anŭn lý do ñu ngă drei ƀuh ñu mâo kŏ mơh. Hă. Ih mâo anŭn, ih mâo anŭn sa tuh drei. Brơi drei kiă, drei ƀu nao jam sat ôh. Hă. Leh ñu mâo ñu trei mơh, ră anai mâo trei. Kuĕ eh ñu lĕ mâo kuĕ doh mơ̆ doh. Leh mâo nao dlăng ôh. Brơi arăng kiă ča, kiă čŏt, msĕ si brơi arăng kiă plĕ plan, msĕ si brơi ñu čih lăm Yôhan kơdrêč 10 lăm 13 anŭn. Chăn thuê vì kiếm tiền. Msĕ si tơ mục sư ƀơ Việt Nam kơ ƀuh anŭn msĕ si kơnuk kơna đào tạo 21.111 vị mục sư anŭn. Vì đồng tiền đôč, ñu mâo quan tâm ôh, đại diện ñu quan tâm ƀôn sang ôh. Thứ nhất, về thuộc linh. Thứ hai, pơtô pơblang kơ ñu, dŏ dŏ ƀơ̆ng dŏ jing bruă ngă hma pla mơ̆ng tar, Yuan pia anŭn thuộc thể. Tơdah ih kơ mâo kơnơ̆ng thuộc linh đôč, mà thuộc thể ih yếu, ih không bao giờ giữ được thuộc linh. Yuan pia anŭn có thức mới vực được đạo. Nah, kơ anŭn đĭ ai ñu laĭ tơ̆n, tự hào yơh đạo anai, đạo adih, tự hào hệ phái anai, hệ phái adih, ƀiădah mâo mâo lòng hiếu thảo. Ha, tấm lòng hiếu thảo ñu pia, ñu lương tâm mơ̆n, mâo mâo ai mang mơ̆n. Snăn mơh, mâo thuộc linh, mâo mơyang, mơyang, ƀiădah mâo mâo thuộc thể ñu anŭn. Msĕ si ñu čih lăm tơm hră sa Yakơ ñu laĭ tơ̆n. Kơdrêč 4, anŭn. Ñu laĭ tơ̆n sa čô mơnuih anai nao tơ pôl mlŭ anŭn čang hơkâo mơ̆ng ƀơ̆ng huă anŭn ƀu mâo ôh brơi kơ lĕ nai. Nao jak hŏ, dŏ ƀă huă trei hŏ, pĕt mơdao hŏ. Ƀu mâo brơi mơnơ̆ng tơgŭ sĭt kơ jing, snăn mơh. Lu mục sư mdlê chia sẻ, tạo yôm anai dih chia sẻ, ƀiădah kơ nhu cầu anŭn, đa lĕ kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa kơƀah dŏ anai kơƀah dih anŭn, ƀu brơi ôh. Msĕ si anŭn mơh, mơnuih lãnh đạo ñu pia sa čô pô kiă anŭn, msĕ si kơ kiă mục sư, msĕ si pô kiă lãnh đạo trên thế giới anŭn. Khua mua, msĕ si vụ vừa qua anŭn, rŏk, ñu pia anŭn, làng Nu anŭn. Ƀu mơ̆. Tŏ anai tơm, jăn lim tơm, kơ anai ƀu tơm, lơ̆m jih ƀôn sang kơ. Leo tơ anŭn sơngă ƀu tạo điều kiện kơ gơ̆ ôh. Anŏ dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, anŏ la pơ̆k, dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang, brơi kơ dŏ ƀơi glai tlô dih. Ƀu mơ̆. Ngă kơnơ̆ng êlan anai gơ̆. Cuối cùng anai hối hận ñu anai jing, anai ră pia. Si amĭ ama ană kơ čô khi hối hận. Kơnuk kơna mâo mâo hối hận. Sĕ si lĕ, sĕ si Tô Lâm anŭn mông anai ñu nao cầu cứu mơ̆ng ala čar tač rơngiao dih anŭn, tuh prăk anŭn brơi kơ ană ñu, čô ñu, ñu ƀơ̆ng. Snăn. Ñu pia số lượng mâo số lượng. Việt Nam là số lượng Việt Nam mâo mà không có chất lượng. Vì tại sao là không chất lượng? Vì không có tự do tôn giáo này, không có tự do nhân quyền này, không có tự do đi lại này, không có tự do ñu pia ngôn luận này, báo chí này, ñu lập hội này. Snăn ƀôn sang lu kơ biă đuaĭ. Đăm lĕ, đe Yuan ñu pô ñu biă đuaĭ mơh, mơ̆ng čar Việt Nam. Biă đuaĭ nao čar tač rơngiao. Yua čar tač rơngiao ñu ƀu tự do. Tơlơi ngă ƀơ̆ng huă, ngă mdrŏng sah. Sa hrơi anai mă bruă pơ čar Mi dih. Ƀăng sa hrơi kăm mă bruă ala čar dap ngơ Việt Nam dih. Si arăng ƀu čang ôh nao čar Mi, arăng čang nao čar Mi dih. Ƀu čang. Tơlơi Yuan kơ blŭ anai, ƀu čang nao čar Mi, Yuan čang nao čar Mi sa ai Yuan. Ană Đêga dih ƀu čang ôh. Lĕ ƀu čang ôh. Tơdah ih dŏ pơpul nao, dŏ nao tơ ala dap ngơ Tây Nguyên anŭn. Yuan djai drơi lih pơ anai hĭn năm ka truh năm 2030 dih, drơi ư ya ba prong ih, mâo mâo sai huă dơ̆ng ƀơ̆ng ôh. Kơ yua dah, ñu pia số lượng. Tơ Tây Nguyên, số lượng Tây Nguyên mâo. Mà chất lượng, tơ anŏ Tây Nguyên sĭt mâo mâo tơ chất lượng ôh. Kơ tơlơi kơ kơtăt lương. Mơ̆ mơ̆ ană Đêga drei la dăp ngư Tây Nguyên drei drŏng sah. Ngă ƀơ̆ng đĭ, đĭ lơ̆m đĭ yar mơ̆ mơ̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Sĭ lŏn ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, sĭ sang ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, sĭ hma. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ pư̆ ya pa prŏng. Snăn pô kiă kriê anŭn. Ñu mơ̆ mơ̆ quan tâm ôh. Tui si ñu lĕ lăm Yôhan 10 lăm 13 ñu lĕ. Ñu pia chăn thuê vì kiếm tiền. Phung bậc lãnh đạo anŭn lĕ ñu chăn thuê thôi, ñu ƀơ̆ng prăk mlan đôč, sĕ lan lăm. Ñu ƀơ̆ng prăk đôč, sĕ anai lương ƀơ̆ng prăk ñu mơ̆ quan tâm ôh. Ƀun đin anăp ñai anai, mơ̆ mơ̆ lŏn dŏ anai ñu đấu tranh hă. Sĕ si anŭn. Mơ̆ ană Đêga drei chủ tịch xã, chủ tịch huyện, ƀu thâo lŏ ngă. Snăn mơ̆ tơlơi hriăm anai ñu blŭ mơnuih, đĭ ai lăm sang Aê Diê anŭn. Đŏk, trŭm hră sĕ đŏk đaŏ anŭn, ƀu thâo chia sẻ ñu pia anŭn chia một phần ôh. Phần sĕ dêh lĕ anŭn. Hội, chủ đề là hội thánh tăng trưởng. Laih anŭn hlăm anŭn, tơlơi Aê Diê blŭ ñu čih hlăm, drei ƀuh, hlăm Y-Luk, kơdrêč 15, ñu mơ̆. Êlan 1. Êlan 1 truh êlan 7. Snăn ñu čih anŭn ñu laĭ anŭn tơdah sa čô luč hĕ, lui hĕ 99 drei, tơm drei duah dih. Snăn hĭ duah, tui duah. Ñu ƀu tui duah ôh. Ƀrư̆ ƀrư̆ hội thánh anŭn sing sang kơ ƀing anŭn, ƀing ƀrư̆ ƀrư̆ luč čih hĕ, tŭk tuăt lŏ čô. Mơ̆ tơdih ƀiă anŭn nao tơdih, mơ̆ tơdih nao tơdih. Snăn jih jang kơ anŭn mơ̆ tơlơi kơnuk kơna ñu kiă drei, ñu mơ̆ quan tâm ôh drei. Ñu mơ̆ quan tâm ôh, ñu quan tâm drei lĕ, ñu quan tâm snei ñu quan tâm. Ñu quan tâm ñu nghe ngóng, ñu huĭ kơ drei blŭ kơ tơlơi chính trị, ñu huĭ kơ drei ƀu kơdơ̆ng hăng ñu, huĭ kơ drei ƀu tlưh ñu, mă ƀu lŏn ala drei đôč. Kơ tơlơi kinh tế, ñu pia ñu mơ̆ mơ̆ mơtô blang drei ôh. Ñu drei đĭ kơyar ôh. Ñu huĭ drei đĭ kơyar tơlơi mdrŏng sah drei, mơ̆ đĭ tơlơi mdrŏng sah, ñu huĭ kơ drei anŭn, arăng hmư̆ hing anŭn, arăng hmư̆ či pia nổi tiếng anŭn. Kơ tiếng tăm drei anŭn, tơlơi blŭ drei ñu hmư̆ arăng hmư̆ mơ̆n, ñu huĭ snăk. Snăn, yua mơ̆ drei, snăn mơ̆ng či lĕ, kâo mơ̆ lĕ čăk lu.